ұқсаңар, ұқсаңар ұмай. Қырғыз Республикасының Конституциясының Қылмыш жаза кодексінің 238-ші берелесіне алайық. Әсілер мүне отырасың, ғарай? Сенің басың жақсы елесті отау? Менің кеуе? Ұлар, сенің кім болғанды құтын бұл? Мен азыр сілер көшіп барған жерге тұрып тұрайын, анан өзім үй аламда. Е, құдағи? Конечно. I went by your house, what a big mistake. Before a while I thought that I need something else to clear my head. Just open your eyes and take my advice. Stop rolling the dice and just compromise. It's the chance of your life. Емо халал бе? Ей, мен бұрын Қытай болбайды. Мекі, мен башқаны жақтырып қалдым. Жар. Силер жаш оңордогу чоң сапарга аттанып жатасыңар. Кетпейсен, элесиң дейме.